Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Dr. Su. Di sini kami akan membuat kompilasi video untuk analisis data. Pertama sekali, perkenalkan ahli kumpulan kami ialah saya sendiri, Muhammad Nur Helmi bin Johalim, Marcelina, Britney, dan juga Atira, dan juga Nursila. Okey, jadi untuk proses yang pertama, saya akan menggabungkan file-file Excel ini daripada 5 orang rakan saya menjadi satu file. Jadi saya akan buka Microsoft Excel terlebih dahulu. Kemudian saya akan membuka Atira punya dulu, dan saya akan copy ke dalam Excel yang baru. Select all, tekan copy, dan saya akan pergi ke Excel ini dan saya akan paste. Okey, seterusnya saya akan buka data daripada Britney, sama juga select all, copy, paste. Seterusnya data daripada Marcelina, select all, copy, paste. Seterusnya data daripada saya, select all, copy, paste, dan seterusnya proses yang sama untuk data Nursila. Okey, select all, copy, dan paste. Okey, selepas itu kami akan save dulu, save file tersebut. Oh, tidak tercopy. Sekejap ya, saya buka Nursila, and then select all, copy, dan paste. Okey, selepas itu kita akan save dulu file ini. Save kepada nama video semua. Okey, kita save. Selepas itu kita exit. Seterusnya kita akan masuk ke perisian SPSS. Okey, sekarang kita telah masuk ke dalam SPSS. Jadi kita akan mengimport data daripada hasil gabungan data mentah daripada Excel tadi. Kita masuk ke file, tekan file, tekan kepada import data, tekan Excel. Okey, kita cari kawan-kawan file kawan tadi. Okey, sekarang kita telah masuk ke perisian SPSS. Jadi kita akan uploadkan file Excel tadi yang telah digabungkan. Kita pergi kepada file, import data, kita pilih Excel, dan kita memilih tadi video semua. File Excel tadi yang bernama video semua, kita open sahaja, continue, dan kita telah berjaya memasukkan ke semua data sebanyak 50 data, dan di juga variable view. Okey, untuk selepas ini kita akan cek kepada baik,
sekarang ini saya akan mengisi label. Saya hanya akan copy paste jantina di label sama seperti ini, umur copy paste, fakulti kita hanya copy paste saja daripada nama ke bahagian label. Oke, program pengajian, tahun pengajian, nama universiti, jenis universiti, dan seterusnya lokasi universiti. Baik, untuk TPM 1 sehingga TPM 10 untuk label kita akan menulis semula soalan daripada arahan tugasan, yaitu ini saya menganggap diri saya sebagai. Oke, kita copy dulu untuk lebih mudah. Saya menganggap diri saya sebagai. Oke, untuk ini kita copy dahulu untuk memudahkan sehingga TPM 10. Seterusnya barulah kita copy untuk setiap soalan. Extrovert dan bersemangat untuk TPM 1. Oke. Terusnya untuk kedua. Copy untuk 3. Oke. TPM 4, bimbang, mudah terganggu. TPM 5, terbuka kepada pengalaman baru. TPM 6, suka bersendirian, pendiam. Seterusnya TPM 7, simpati, mesra. Seterusnya TPM 8, tidak teratur, cuai. TPM 9, tenang, stabil emosi. TPM 10, konvensional, tidak kreatif. Oke. Seterusnya untuk silap di sini, ini di atas. Oke. Untuk SWLS 1 sehingga 5 kita akan mengambil daripada soalan ini. Kita copy and paste saja. SWLS 2, SWLS 3, SWLS 4, dan SWLS yang kelima. Untuk CLLS dan SRH kita akan mengambil nama penuh. Oke. Central Ladders of Life Scales untuk SRH ialah the self ratings of happiness. Kita akan copy, masukkan ke dalam SRH. Baik. Untuk proses seterusnya, oleh kerana kami telah melakukan penyaringan daripada tugasan individu 1, maka item-item nama-nama ini telah pun keluar. Namun saya akan membuat juga proses perjalanan untuk menunjukkan cara bagaimana kami mendapatkan nama-nama tersebut di sini. Inilah di SWLS total sehinggalah keterbukaan kepada pengalaman. Tapi sebelum itu
saya ingin setting values dahulu. Values ialah sebentar, untuk jantina kita boleh lihat rujuk di sini. Okey, numerik 1 lelaki, 2 perempuan. Kita hanya ikut saja arahan soalan. Numerik values, cara kita set, kita tekan right click, tekan tambah, boleh kita tulis 1 lelaki, tambah lagi 2 perempuan. Okey. Untuk umur pula kita tidak akan letak kerana ianya string. Umur string kita ubah di sini daripada numerik kepada string. Baik. Seterusnya fakulti juga string, tidak perlu kita letak apa-apa label. Program pengajian juga string, tidak perlu letak apa-apa. Namun tahun pengajian kita akan letak numerik di sini. Okey, tahun pengajian ialah 1 tahun 1, 2 tahun 2, 3 tahun 3, 4 tahun 4. Baik, okey. Seterusnya untuk nama universiti kita stringkan. Jadi universiti kita akan letak 3. 1 Semenanjung, 2 Sabah, 3 Sarawak. Okey. Seterusnya lokasi universiti, jenis universiti salah, ini salah. Kita just copy dan paste dia. Ini kita ubah semula. Reset 1 awam, 2 swasta. Ketiga kita padam. Okey, baik. Okey, betul. Baik, untuk TPM 1 sehingga TPM 10 kita akan lihat kepada arahan soalan. Di sini menunjukkan sangat setuju 1, agak tidak setuju 2, sehinggalah 7 sangat setuju. Jadi kita akan ikut kepada perkara ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ini kita cuba copy jika dapat untuk memudahkan. Tidak dapat di copy, maka kita kena tulis manual. Sangat tidak setuju, Untuk kedua agak tidak setuju, Untuk ketiga sedikit tidak setuju. Untuk keempat neutral. Kelima sedikit setuju. Keenam agak setuju. Ketujuh sangat setuju. Okey, kita tekan OK. Untuk memudahkan kerja, kita copy dan kita markkan semua sehingga TPM 10. Untuk memudahkan kerja, kita tekan paste. Okey. Seterusnya untuk SWLS 1, kita melihat adakah ada orang menggunakan perkara yang sama, sangat tidak setuju,
sedikit tidak setuju, neutral sedikit setuju, setuju sangat setuju. Oke, juga sama, maka kita akan ada sedikit perbezaan, maka kita akan ubah. Oke, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oke, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Baik, 1 sangat tidak setuju, sangat tidak setuju, tidak setuju, sedikit tidak setuju. Baik, untuk keempat ialah neutral, untuk kelima ialah sedikit setuju, setuju, sangat setuju. Oke, kita tekan OK untuk SWLS. Untuk memudahkan pekerjaan, kita hanya copy dan kita mark sehingga SWLS 5 dan kita tekan mouse kanan dan kita paste untuk memudahkan kerja. Untuk central ladder of life scale, kita lihat kepada arahan soalan 0 hingga 10, kita akan buat 2, kehidupan paling buruk, kehidupan paling baik. Baik, 0 kehidupan paling teruk, 10 kehidupan paling baik. Baik, untuk SRH kita lihat arahan soalan 0 sangat tidak bahagia, 10 sangat bahagia. Baik, 0 sangat tidak bahagia, 10 sangat bahagia. Oke. Missing values kita ialah none, columns. Untuk ini juga tidak perlu. Seterusnya bagian measurement, kita untuk jantina sehingga lokasi universiti kita akan menggunakan nominal. Namun untuk TPM1 sehingga SRH kita akan tukar kepada scale. Oke, jadi untuk memudahkan kita just tarik, kita mark all sehingga SRH copy, lepas itu kita mark sehingga SRH dan kita paste. Oke, ini untuk memudahkan kerja agar kita tidak perlu lagi mengubah. Baik, bagaimana kami mendapatkan SWLS total sehingga keterbukaan kepada pengalaman ini? Saya akan tunjukkan caranya. Baik, seterusnya saya akan coba untuk run analisis untuk mengenal pasti missing values jika terdapat missing values di dalam data yang kami telah gabungkan. Caranya tekan analyze, pergi kepada descriptive statistic, kemudian pilih frekuensi, and then untuk ini kita boleh letakkan satu persatu. Kalau untuk mudah kita boleh makan saja semua. Saya akan ambil sehingga di sini SWLS total tuh saya tidak masukkan dulu. Oke. SWLS total sehingga keterbukaan pada pengalaman saya tidak masukkan dahulu.
Oke, seterusnya oke, tekan kepada oke, dan kita akan dapat lihat data yang kami sediakan, missing values-nya untuk jantina, sehingga separating of happiness ialah kosong seperti yang kita dapat lihat. Maksudnya data ini tidak mempunyai missing values. Berikut jantina, umur, semuanya telah dibaca dengan baik. Oke. Seterusnya oke, boleh dilihat semuanya baik, tidak terdapat missing value karena tapisan telah pun dibuat di peringkat tugasan individu 1. Makanya missing value tidak terdapat. Baik, untuk proses seterusnya saya akan mengexplain tentang compute variable seperti ini. Oke, saya akan tunjukkan selepas penyaringan dan pembersihan data, saya akan tunjukkan cara compute variable. Yang pertama, saya akan tekan kepada transform compute variable. Kita akan di sini kita akan tulis SWLS total di sini saya akan tulis total SWLS. Seterusnya di sini saya akan tulis S1 SWLS 1 tambah SWLS 2 tambah SWLS 3 tambah SWLS 4 tambah SWLS 5 tekan sama dengan ini, dan sepatutnya kita akan tekan OK, tapi saya tidak akan tekan OK sebab SWLS telah pun dikira dengan lebih awal, makanya saya tidak menekan OK, saya hanya menunjukkan cara. Baik, seterusnya juga proses yang sama, cuma saya akan ulang sekali lagi. Kita pergi kepada transform. Oke, untuk sebagai contoh ekstra besi untuk sebagai panduan. Baik, ini ialah panduan untuk formula kita masukkan dalam compute variable. Ekstra besi 1 tambah 6, kebersetujuan 2 tambah 7, kita hanya ikut ekstraversi TPM 1 tambah TPM 6. Itu kita lihat di sini ekstraversi 16, maka TPM 1 tambah TPM 6 untuk kita dapatkan 6, dan kita akan tekan OK untuk mendapatkan TPM 2R tersebut. Karena kami telah melakukannya di peringkat yang lebih awal, maka saya akan menunjukkan juga cara yang lain, ekstraversi untuk kebersetujuan untuk kebersetujuan TPM arahan 2 TPM 2, maka TPM 2 tambah dengan TPM 7. Oke, dan kita akan tekan OK. Oke, seterusnya keberhemahan, kita boleh lihat 3 tambah 8, maksudnya TPM 3 tambah TPM 8. Terus kita tekan OK. Seterusnya kestabilan emosi 4R 9. Oke, TPM 4 tambah TPM 9. Oke, dan kita akan tekan OK. Dan yang terakhir
keterbukaan kepada pengalaman. Formulanya 510R, maka TPM 5 tambah TPM 10 dan kita tekan OK. Itu cara untuk kita compute variable. Seterusnya untuk SWNS total, kita menulis kita boleh copy paste satisfaction with type scale. Untuk di sini kita hanya copy paste saja, ekstra bersih. Untuk memudahkan. Kita spacekan untuk lebih kemas. Baik. Oke, seterusnya kita akan pergi kepada bagian analisis statistik deskriptif. Caranya kita tekan analyze, kita tekan deskriptif statistik, kita tekan frekuensi. Setelah itu kita akan memilih kita akan memasukkan jantina, umur, fakulti, program pengajian, tahun pengajian. Oke, setelah itu dan nama universiti dan juga jenis universiti. Baik, setelah kita pindahkan semua ke bagian variables, jantina sehingga jenis universiti, kita tekan pada statistik, kita tekan kepada tick quartiles. Di central tendency kita pilih mean, median, dan di bagian dispersion kita akan tekan standard deviation, variance, minimum dan juga maximum. Seterusnya kita akan tekan continue. Lepas itu kita masuk ke bagian chart pula, kita pilih kepada di bagian chart kita akan pilih histogram dan show normal curve on histogram untuk graf kita. Seterusnya selepas kita tekan pada show normal curve on histogram, kita tekan continue, dan seterusnya kita akan mula run dan kita akan tekan OK. Dan setelah kita run sebentar tadi, kita dapat lihat ada beberapa warnings. Kita tidak dapat frekuensi untuk umur, fakulti, program pengajian, dan nama universiti. Ini bukanlah error, tetapi karena tidak boleh dibaca karena ianya dalam bentuk string, dan benda dalam bentuk string memang tidak dapat dibaca. Jadi untuk item lain ini merupakan bacaan, yaitu statistik. Frekuensi table untuk jantina kita melihat tidak ada missing values, umur, fakulti, seterusnya program pengajian, tahun pengajian, nama universiti, jenis universiti, dan ini histogram untuk graf jantina, tahun pengajian, jenis universiti, dan sebagainya. Baik, seterusnya kita akan buat analisis ANOVA untuk menilai kepuasan berdasarkan tahun pengajian. Langkah pertama ialah, caranya ialah kita pergi kepada kita akan pergi kepada analyze, compare means and proportion, one way ANOVA. Seterusnya kita memasukkan CLLS. Seterus itu kita tekan option Turkey, option tick kepada descriptive, homogeneity, dan juga means plot. Kemudian teruskan dengan continue. Untuk vektor kita masukkan tahun pengajian dan klik OK. Kita akan menilai untuk 3. Ini merupakan hasil daripada run ANOVA Sala CLLS.
kita akan melakukan step yang sama untuk CLLS, SRH dan juga SWLS total, dan faktor kita ialah tahun pengajian. Khususnya ulang step yang sama, masukkan SRH dalam dependent list, faktor sama, tahun pengajian, langkah yang sama, teki option descriptive homogeneity dan juga means plot, continue, kemudian klik OK, dan ini merupakan hasil untuk output yang kita run tadi. Seterusnya untuk one way ANOVA yang terakhir, kita akan mengulangi langkah yang sama juga. Analyze payment and proportion one way ANOVA, dependent list kita masukkan SWLS total, faktor tahun pengajian, klik pada key option juga descriptive homogeneity dan juga means plot, tekan OK, dan ini merupakan hasil one way ANOVA untuk SWLS total. Baik, seterusnya kita akan melakukan analisis regresi mudah. Caranya ialah, pertama kita akan pergi ke bahagian regression, pilih kepada linear. Seterusnya kita akan memasukkan dependent yaitu SRH, dan kita akan masukkan SRH di dependent, dan di bahagian independent kita akan memasukkan CLLS, data CLLS kita di bahagian independent. Oke, kita masukkan. Setelah itu kita akan tekan bagian statistik, kita tik pada bagian estimate dan juga model fit. Seterusnya klik pada continue. Seterusnya kita tekan kepada plots dan memasukkan Z. Kita memasukkan dependent code di dalam Y, ZRESID, dan untuk X kita akan masukkan ZPRED untuk bagian X. Seterusnya kita akan klik pada normal probability plot di bahagian standardized residual plot. Di bahagian ini. Seterusnya klik continue. Dan OK, pastikan metode berada di dalam mode enter dan kita klik OK, dan ini merupakan hasil output regresi mudah untuk data yang telah kami berikan. Oke, sekian itu saja daripada kami. Sekian, terima kasih. Selamat malam, bye bye. Assalamualaikum.